Cori ynghyd Highcliffe yma, nhw yn cychwyn yn perfformiad efo If You Love Me. Philip Handy sy'n arwain y cor yma, cor Iau Highcliffe o Loegr. If You Love Me oedd y darn gan Thomas Tallis, anthem o'r unfed ganrif ar 15. Mae'r cor yn mwynhau canu'r math yma o ddarnau a'r arddull yna. Ond maen nhw'n troi at gerddoriaeth fwy cyfoes bellach rwan, Benjamin Britten i'r cyfansoddwr, Deo Gracias. Rhan o'r seremoniau garolau gan Benjamin Britten y Deo Gracias, Philip Handy yn arwain cor Iau Highcliffe o Loegr. Yn dal efo'r Coreau Ieuenctid ac yn mynd yr holl ffordd rwan i Taiwan, i Taipei, mewn gwirionedd. A'r cor yma yn perfformio canuon traddodiadol Taiwan.